Tus no yog tus phab ej lawm. Hnub no kuv ob tug phab ej tuaj mus ua zog lawm. Peb tuaj mas toj siab tag ib sim neej li. No tiag tiag li lawm, no yog sab puag tom mus nyab lawm. Hais tias kuv sawv tsis tau los thaij zaum xwb tsis tshua pom zoo lawm, zoo nkauj tshaj plaws li. Peb tuaj ua ib daim neem sib tua tom no thiab. Zoo nkauj, cas thaum no mas zoo rau ncuav ntswm thiab ncuav phom tuaj ua neem kawg li. No, tus no yog txiv Nuj Tsis Loob lawm, txiv Nuj Tsis Loob puas qaug tsheb? Ua mob hlwb dhau. Txiv Nuj Tsis Loob qaug tsheb lawm. Tsaus tshaj plaws li, pom huab nti xwb ces tsis pom li. No yog sab tom mus nyab lawm. Es tuaj puag tag kis no thaum 4 moos tawm 5 moos thaum ntawd lawm. Txog sij hawm no yog 7 moos tawm lawm. Peb tuaj npaum no leej lawm, peb tuaj ua zog lawm. Tuaj ua nplog zog no tsis paub xyov nplog muab nyiaj li cas tab sis cia li tuaj lawm lawm. Tshaib plab kawg lawm, tuaj ntxov ntxov tsis tau noj tshais lawm. Tseem mam yuav noj tshais xwb na. Thaj chaw no zoo nkauj tas kev lawm. Phab ej ib tug tus hnav tsho liab liab na, ho ib tug yog tus pem no lawm. Ces tawm lawm. Ua, thiaj tseem yog tuaj ua nplog zog pab no. Pab no thiaj tseem yog tuaj ua nplog zog. Kaij hav tiag tiag, nqis dhau plaws rau puag nram kwj ha li. Mej tso paj zoo nkauj nram no. Tsis yog nqaij nyuj. ต้มดูงัวนะ เอาน้ำมันบ่ได้ เอาแต่ตอนมันเลย หม้อนี้สะอาดบ่ ต้องแกงก่อนไหม น้ำเยอะนี่ น้ำอยู่คุ Na nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, hnub no Nceb Ntshwm tuaj mus ua zog na. Nceb Ntshwm tuaj mus ua zog ces cov no yog cov noob xaus los tuaj mus nrog lawv ua zog thiab. Tus hnav tsho liab ntawd yog tus phab ej ua zaj movie no, koom niam yug tsis koom txiv na. Tus tod ntawd. Hnub no koj tuaj tsi? Tuaj ua zog los? Ua neem movie tsis tau nyiaj ces tuaj ua zog rau na. Nceb Ntshwm tsis tau muab nyiaj na, hnub no Nceb Ntshwm tseem tuaj ua zog thiab. Hnub no tuaj nrog nplog ua teb, nplog li teb no, nplog ua ib co nqaij nyuj li no rau peb noj. Tam sim ua tom tsev nqa tuaj ces txias txias na, txias tseem rhaub na. Nej twb noj mov nej tshais nej tuaj ntag. Nyiam dag heev, leej twg nrog kuv mas, leej twg nrog kuv mas siab ntev xwb na, vim tias kuv tsis paub tias chim los tsis chim li, kuv tsuas paub dag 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 ib chim. No yog qhov uas tab tom yuav noj mov na, noj mov tso yog mus luaj teb na. Tuaj pab ib tug phob xiauj nplog luaj teb na. Ncej Ntswm noj tus loj tag mus no li. Ncej Ntswm yog tus neeg loj, Ncej Ntswm Hnub no koj tuaj ua tsi? Koj tuaj ua zog thiaj tau nyiaj mus yuav su noj su ua neeb los? Yog mas, twb yog tias kuv tsis muaj ib qho nyiaj li ces kuv muaj cov tub thiab cov ntxhais lawv pab kuv ua kawg tab sis kuv tsis muaj nyiaj yuav su rau lawv noj. Hnub no kuv tuaj ua ib hnub zog seb puas tau ib qho nyiaj pais yuav su rau peb neeg eb noj. Ob tug tub hluas no na, ob tug yuav ua nrog Nceb Ntsis ua movie na. Hnub no Nceb Ntsis coj tuaj ua zog ntawm no. Mus ua zog lawm, pab no tab tom npaj pais tom teb pais luaj teb lawm. Ntxeev hlo lub roob tid sab nraud li. Hnub no ob tug phab ej no sib hloov lub cav no no. Xyov yuav mus rau tog twg li lawm. No na, luaj teb lawv yuav kom peb luaj pheev hav thuv no pem no no na. Luaj pheev hav thuv no rau pem no no na. Puab li phav no ib lub cav xwb ntshe tus ntov cav ntshe yuav sab zog na. Thej txuas cav luaj. Tus phab ej txuas cav luaj na. Txawj na, tus poj laug ntsuag no los qhia na. Txiv nraug ntsuag na, txiv nraug ntsuag tuaj lub cav lawm. Tas los mas ua mui koob thiab, mui koob thaij video tab sis hnub no ua mui tsav, mui tsav tam maib. No tuaj lub cav no lawm, tuaj ua zog lawm, puav leej tuaj ua zog tib si lawm, peb tsis tuaj tsawg lawm, peb tuaj coob coob kawg lawm. Pab zom zaws lawm. Teb chaws no zoo nkauj heev li na. Teb chaws no zoo nkauj tiag tiag li na. Zoo nkauj tshaj plaws li teb chaws no na. Nce roob mus puag saum tej li lauj. Tuaj txog lawm lauj. Luaj lawm lauj. Sawv daws luaj zom zaws lawm ntag. Hnub no peb tuaj luaj puag nram qhov tiaj pom tus ciab vau pais ib puag tid. Los peb luaj tag ntau kawg, peb yim leej luaj lawm. Peb luaj tag ntau tiag tiag. Peb luaj tag lawm, tam sim no yog 3 moos tawm xwb na. Peb los mus tsev lawm. Ob tug no yog Nuj Ntxiag thiab Nuj Tees nkawd, Nuj Ntxiag yog tus ua ntej, Nuj Tees yog tus lawv qab puag tod. Tus los pem no yog txiv nraug ntsuag lawm. Nuj Tees thiab Nuj Ntxiag nkawd lawm. Nuj Tees thiab Nuj Ntxiag, tus no yog Nuj Ntxiag na. Hnub no Nuj Tees thiab Nuj Ntxiag tuaj ua zog lawm. Khuab cav lawm ob tug no. Peb txom nyem. Pab no na, mus luaj teb txog no tsis tau ntxuav muag tab sis cia tham qhov peeb na. Ceb muag tag li tab sis cia tham qhov peeb no li. Tham tshooj kiag cov dub dub rau tsam ces ib chim mus txog tom zos tseem ceb muag thiab no na, ces tham kiag li lawm. Pab no luaj teb xwb, cas tsis nyob twj ywm pem na, khiav tsis os. Thaij rau no lawm, txhob txaj muag nyob no, kuv muaj cov phooj ywg txawv teb chaws coob coob no, ib tej lawv nyiam lawv noog lawm. Tau txiv Hmoob Meskas ho. Pab no tseem tham qhov peeb tib si na. Zoo nkauj lawm, cov no tsis tau muaj tus hlub kiag li lawm, leej twg txaus siab tim toj tau lawm. Hnub no nej tuaj ua zog puas sab thiab os? Kuv mas kuv laj sab sis kuv ko taw mas mob tag. Tus no mas tsis sab kiag tab sis tsis muaj hmoo mus tsuj tau ib tug paus kaus ntsa chob sab taws na. Ceg taws xwb na. Nej cov txiv neej tsij pais kwv taws na. Cov phab ej no, cov phab ej tseem pais kwv taws, lawv kom kwv taws thiab no na. Hnub no mas peb thiaj tseem yog tuaj ua nplog zog tiag tiag lauj. Txoj kev mas phem tiag tiag li lawm, tsam no yog rov qab los tsev lawm, nyob hauv toj hauv tsheb lawm tsam no. ທາງບໍ່ດີເດີ ທາງເຫີຫຼາຍເດີ ຂີ້ຫຼາຍເດີ.